Абон 110 азы ххӕст кӕны зындгонд ирон прозаик, поэт, драматург Мамсыраты Дӕбейы райгуырдыл. Царды рухс федта Дӕргъӕвсы. Дӕс азы йыл куы сӕххӕст, уӕд ӕй бакодтой Ӕрыдоны семинарийы пансионатмӕ. Фӕлӕ ахуыргӕнӕндон 1900 фыццӕгӕм азы кӕй сӕхгӕдтой, уый аххосӕй йӕ Дӕбе каст нӕ фӕцис. 1930 ӕртыккӕгӕм азы бацыд Ленинграды истори, философи ӕмӕ литературӕйы институтмӕ. Фӕлӕ ӕртыккӕгӕм курс каст куы фӕцис, уӕд йе нӕниздзинады тыххӕй йӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Ам куыста газеты редакциты, ӕнтыстджынӕй архайдта республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон царды. Мамсыры фырты фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыры рацыдысты 1927 азы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг та Дӕбе ныффыста поэмӕ «Чермен», драмӕтӕ «Бӕтӕйы фырттӕ», «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ» ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зындгонд уацмыстӕ. Ацы уацмысты хъайтартӕ сты ӕнӕхин, ӕхсарджын ӕмӕ ӕгъдауджын адӕм, тох кӕнынц рӕстдзинад, сӕрибардзинад ӕмӕ сӕ кады сӕраппонд. Мамсыраты Дӕбейы схорзӕхджын кодтой Фӕллойы Сырх Тырыса ӕмӕ Ленины номыл ордентӕй, стӕй ма у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат.